Good morning guys. So sehari tu kami ba rumah panjai. Ka makai semut guys. Ka ngiga sekesa sebelah tu aja, sebelah jalai tu aja. So guys pagi tu kami duai ka ko ka ngulih kesa. Ha tebang. Tebang ja. Ka pakai semut pagi tu guys. Anyen sarang ya guys. Banyak sarang ya. Pecah. Ya. Pelan-pelan. Merendam dulu guys. Ini sudah ya ndak. Ini sudah mati kan? Hmm. Boleh dulu. Alhamdulillah ya. Dah beri garam. Dah beri garam ay. Hmm. Ongkah garam dulu ay tadi guys. Hmm. Kesak tu pedas direk gigit kenit. Eh, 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 eh. Okey, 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 okey. Okey, okey. Okey, sarang kedua. Okey guys, untuk sarang kedua. Rendam dulu guna air garam guys, sampai mati. So guys, kami akan nanam pun kelapa, ngau kayu bucida pagi itu batisi jalai di rumah panjai. Udah tahu lagi baru makai kesak. Main dua dia nak leh bucida nya. Belakang motornya. Dua itik. Kelapa nama ya? Pandan. Pandan. Ini nak bak bandon motor nan. Baik ya, buat. Ndak, uh, ke tes kal na utai lah. Ana kayu ambil lurus. Jerkai aw. Hmm. Pasal Juga. Oh, jerki. Amat nya. Mar mensia. Mar. Lek tinggi. Kira tiga igi umur tu lagi adik nya. Kira dia sukat kami. Tu main lesak. So guys, ka nyereki kayu bechida kami enda dituju orang. Orang bisi ka patung ditu. Kira dulu. Bechida kayu tebelian guys. Ya ari atas pun bungai nya. Ya kan nyadi. Enda rusai je lain tu. Ya lah. Ini pun letakkan. Lak ke rumah panjai kitai baka taman buah. Taman buah? Ha, semua dah semua buah. Lesak. Boleh urat. Oh, lesak tu. So guys, kami bisi nanam nyiur tisi jalai. Bisi enam pun, kira dua taun tauka tiga taun baru iya besai guys. Tu jalai ke digaga kami sehari nya. Kira udah sebulan lebih udah. So keadaan diatu udah manah, udah kering. Tanah udah lembap udah udah kering. Panas. Bedenya ke belum. Oh. So guys, so guys pagi tu kami mandi ba pendai aja enggau bala anak ku. Oh, Iris enggau Zoe guys. So ditu pukul 10 ditu. Masih alai mandi celap. Ai penchiru. So udah tu lagi kami berapi. Ando atai ba rumah panjai aja. Telum ni. Pengudah pesa tu dituchi dulu tadi dibuai ari daun lalu dituis ka ai iya. Kita memasak. Gulai bawang merah guys enggau bawang putih. Bawang merah aja kah? Dah. Masam manis masam. Udah nguji. Okay, masih aku masam. Aku masam Guys. dia satu. Lauk kami sehari tu. Si pulut, kangkung, cabai. Lauk kampung po. Kong manuk. Ikan sultan enda. Ni dah. Luluan ke? Duluan lah. Wow. Ba kita ke kayak meh ka nyamuk. Ke semut guys. Betul. Aku makan. Ada indu besar. Bulan tu salah. Bisi indu besar ya. Dia bulan ni. Nama lulun. Bun kai. Lawa ikan. Perut ikan. Wow. Lulun ikan. Satu ikan. Ni. Tu ni.